Ruáingga hoóde Abu Ammaror hoóde ICC kuthor mazé háwala goró. Zalem terrorist! Arakan Army re goró na. Tumi Naingare ICC kuthor mazé háwala goró na. War crime, war crime cúde Ruáinggar átiyar dóijje dé, daáik ókkole goijjé dé niki? Zibá fortified right asé, ibá de asé, ettorfiya de asé, post ókkol gorér, añára Ruáinggar átiyar dóijje dé, daáik ókkolor against. Mog bagiye crime uán no goré, Mog bagiye 5 August or mazé gura fuain mari félaiye, beçiyan mari félaiye. Ín hone maijjé dé? Arakan Army ye maijjé dé. Ítara war crime goijjé to. Cúde Ruáinggare ke fun maror, Ruáinggare norom faiyó dé niki? Hé, mone hoódde héntu de asé, giya goródde, zibá fortified right asé, Mog bagiye 5 August or mazé gura fuain mari félaiye, beçiyan mari félaiye. 2017 or mazé, genocide or giyar mazé, fully commitment Arakan Army, Arakan Army r leader ókkol. Full commitment genocide or mazé, 2017 mazé, 2017 full genocidal mazé involve, fully involve asé Arakan Army. 2017 or mazé Anfa Marare genocide goijjé dé military ókkole, hé military ehón Arakan Army r sodosyo. Yíanolla hoóidde, ín Mogor planning, ín Moge gorédde añárare zulum. Tará war crime goijjé to. Fortified right e already post goijjé. Dui zon military de asé mari félaiye. Ibá war crime or mazé asé agagura goijjé. ICC kuthor mazé hé ítarare háwala goró. Ruáingga hoóde Abu Ammaror hoóde ICC kuthor mazé háwala goró. Zalem terrorist! Arakan Army re goró na. Tumi Naingare ICC kuthor mazé háwala goró na. Ruáinggare tuáñra norom faiyó dé niki? Zalemor fuain ókkol. Hé? Ruáinggare tuáñra norom faiyó dé, héça sudir fuain. Hé, Mog bagiye aijja enguri zulum gorédde, kotel am goijjé dé, ítarare ICC kuthor mazé throw goró na. Ruáinggare norom faiyó mottor, asté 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 Ruáinggare zedún átiyar dóijje dé daáik ókkol asé, hín bekkúnore de asé tuáñra giya giya gorí, kuwar nissón nabud gorí tuáñra planning loille, añárare Mogore gosái di gulami goráibolla tuáñra sóodde, Mog bagittú thiañ háiyo dé, zalemor fuain ókkol, húciyar ói zogói. Ruáingga koum ín honó hálotor mazé añára mani noloiyum. Añára Arakan Terrorist Army r under e honó hálotor mazé añára nozaiyum. Arakan Terrorist Army r under e aññí zodi añárattú zodi zaiyum de héndilla zodi akkuare ódde óile biccái mori zaiyum boi. Honó hálotor mazé Arakan Army r under e. We don't want repatriation with Arakan Terrorist Army. Arakan Army r under e añára honó hálotor mazé ki repatriation noóiyum, noóiyum. Arakan Army r under e añára wafes nozaiyum. Zibá UN Secretary General Antonio Guterres e Arakan Army loi hotá hoór, yíano gollot. Uibáye hókumot kobza gorí faijjé niki? Uggúa bagir loi hotá hoiyóre de asé añárar mamala hól gorér hoódde. It's never. Añára Arakan Army r under e añára nozaiyum, nozaiyum. Zalem iínoré, iínor bisarot dani, añára safe zone, añára gin añára self defense loiyóre añára zaiyum de, añára Mog loi mili táki nofariyum. Añára 1942, 1968, hé loti Moge zulum gorí gorí aiyér de, hé Mog loiyóre añára mili táki añára nofariyum. Añára self defense loiyóre, añára self determination loiyóre, añárar akkuare, añárar dec, añára banaiyum de, añárar wotonor mazé añára tákiyum de, añára Mogor tole, Mogor gulami, añára honó hálotor mazé añára gorí nofariyum. Zehetu Ruáingga activist ókkol asé dec bidecor mazé, Mog loi gom goríyore de asé, añárare wafes giya goríbolla soór. Zalem, tuáñra zon zonor híinor koume bisar goríbo, incállah dua.